Gli italiani sono I migliori amanti, certo. Iawn de, Coeden deulu, Hywel Dda, family tree. Owain, mab, Hywel Dda, Rodri, so mab is son, Rodri, mab arall, Hywel Dda, another son, the other son of Hywel Dda. A wedyn Edwin, mab arall, another son of Hywel Dda. Ond edrychwch, Edwin, dwi'n hoffi coffi, cofiwch, o'r wythnos diwetha. And then Clydog, brawd Hywel Dda. Liz, sut mae dy frawd di? Fine, thanks. Mae brawd fi yn fine, thanks. Ardderchog, da iawn. Ble dych chi'n byw? Ble dych chi'n byw? Where do you live? Dewi, beth amdano ti? Tom dwi. Ble dych chi'n byw? Dwi'n byw yn... Dwi'n byw yn... I live in a flat, my wife and kids! Da iawn. Steve? No way. Louise? Dwi'n byw mewn fferm di cyfwythwg gyda Ebenezer. What's life insurance in Welsh? Oh, Liz. Ble dych chi'n byw? Dwi'n byw yn Chaerdydd. Yng Nghaerdydd, da iawn. Dwi'n byw yng Nghaerdydd. Da iawn. Ble roedd Hywel Dda yn byw? Os rhywun yn gwybod. Bit of a Welsh culture for you. You can use this fact in a singles bar or a discotheque. Roedd Hywel Dda yn byw yn y deheubarth. So, sorry. Brenin. Couple of Brennins. OK, roedd Hywel Dda yn frenin. Brenin, king. Fel Elvis. Na ddigon. Na ddigon. Dewi, ble rwyt ti'n gweithio? Tom. Dwi'n gweithio... I work in a court with 3 other men! Ia, da iawn. Dwi'n gweithio mewn llys gyda 3 dyn. Roedd Hywel Dda'n gweithio mewn llys. Louise? Dwi ddim... What's will in Welsh? Dwi'n gweithio mewn ysgol plant bach. O, da iawn. Yn Lloegr. Dwi ddim yn gweithio yn Gymraeg. That's why I want to learn Welsh. And because my boyfriend is an Elvis impersonator. Mae'n iawn, that's fine. Ble roedd ti'n gweithio? Dwi'n dysgu Cymraeg. Thought you were no expert. Ond hefyd, dwi'n ysgrifennu. Dwi'n ysgrifennu llyfr am Hywel Dda. Ti'n hoffi Hywel Dda? Ydw, dwi'n hoffi Hywel Dda yn fawr iawn. Dwi'n gobeithio ysgrifennu llyfr da am Hywel Dda. Amser fideo.